Шупашкарта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ хула урамӗсенче пандуссем вырнаҫтарнине асӑрханӑ-тӑр. Кӑҫал ку енӗпе уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тротуарсемпе каҫӑсене ача амӑшӗсемшӗн тата сусӑрсемшӗн меллӗрех тӑваҫҫӗ. Елизавета Зайцева сюжетӗнче тӗплӗнрех. Сусӑр ҫынсене тата ача кӳми тӗксе ҫӳрекенсене хулара ҫӳреме пӗртте ҫӑмӑл мар. Общество транспортне ларасси ҫеҫ мар, ҫурт картишне тухасси те пысӑк йывӑрлӑх вӗсемшӗн. Хула администрацийӗ ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме тӗллев лартнӑ. 2011 ҫулта ытларах тротуарсемпе ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене юсанӑ. Кӳмепе иртме 195 вырӑн тунӑ. Ӗҫ-пуҫ 135 пин тенке кайса ларнӑ. Кӑҫал ятарлӑ комисси йышӑнӑвӗ тӑрӑх хулара тата тӑватҫӗре яхӑн вырӑнта юсав ӗҫӗсем иртмелле. Ун валли хыснаран 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна хатӗрленӳ ӗҫӗсем тӑваҫҫӗ. Ку ӗҫ 80% ытла тунӑ темелле. Ырантан уже асфальт хума пуҫлаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫсене хула кунӗччен, 15 августчен ӗҫсене уже пӗтӗмпех туса пӗтересшӗн. Юсав ӗҫӗсем хулари пур районта та пыраҫҫӗ. Ӑна ҫитес ҫулсенче малалла тӑсӗҫ. Пандуссене юсас ӗҫ хулара хӗрсе кайса пырать. Ҫак вырӑнта хальлӗхе вара юсав ӗҫне палӑртман-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.